Iawn Cef, be ti dda yma? Cefin, dim Cef, Cefin. Dod i gadw llygad arna chdi, de? Wan, mae yna lot yn dod bore yma, te 20 o fama i gyd, a maen nhw'n cael sesiwn tylun o babi, tymor newydd, felly mae angen chafodd o ddim cyfle i orffen i brawddeg. Tylun o babi? Be, a sy'n rhoi masaj i'r babis? Ia, dyna ddydys i, de? Felly mae angen, ond unwaith eto, roedd Leia wedi torri ar draws. Y tro hwn wrth ddechrau chwerthin dros bob man. Be sy'n mor ddoniol Leia? Gofnodd Cefin gan boeri ei henw. Tlyno babis? Chwarddodd a cheisio cael ei gwynt. Sori, mae o just mor wirion. Mae'r byd ma di mynd yn nuts. Faint o lwdyd ti'n gorfod bod i dalu am masaj i dy fabi? A hefyd, pan iawn sa'ch ti isio roed masaj iddyn nhw? Diolch fatha bod nhw'n stres na di. Tra bo Leia yn dal i chwerthin yn afreolus, roedd 2 neu 2 o fama yn gwthio coetris yn agosau at y ganolfan. Teid o lembo, mae angen gosod y stafell, hisiodd Cefin, gan afal ymraich Leia, a'i llusgo i mewn i'r ganolfan. Hanner awr yn ddiweddarach, wrth wrando ar 20 o babis mewn clytia yn gwichian a chrio yn ei sesiwn tyluno, ceisiodd Leia gofio be oedd hi wedi weld yn ddoniol am y peth. Doedd dim byd yn ddoniol am yr artaith yma. Edrychodd ar ei horiawr yn obeithiol, ond na, roedd 35 munud o hyn yn dal ar ôl. Penderfynodd y gallai sleifio allan am banad a smoc heb i neb sylwi wwan bod Cefin wedi gadael. O leia byddai chydig bach tawelach yn y cefn. Doedd yr un o'r mama di sbio ni wrth gyrraedd ar ddechrau'r sesiwn. Roeddwn ni gyd yn rhy brysur yn deud wrth ei gilydd pa mor ciwt oedd ei babis plaen. Wrth dynnu ar ei smoc a cheisio mynd mor bell a phosib oddi wrth y sŵn crio, meddylio'r Leia fod o wir yn beth od i wneud i greaduriaid môr bach. A siw bod nhw'n oer yn gorfod y fanna'n ei clytia. Excuse me? Roedd y llais yn gyfarwydd. Ia? Tebodd Leia, gan wynebu'r fam, oedd bellach yn hongian allan trwy'r drws cefn ac yn dal i ffen ar ongl. Sori, ond ti'n mynd i byd y smocio, please? Mae yna babis y fama. Eleri oedd hi. Eleri Edwards. Roedden nhw'n yr un flwyddyn yn yr ysgol, ond prin yn nabod ei gilydd yr adeg hwnnw chwaith. Wel, does na'n babis y fama nag oes. Dwi'n meddwl bod y mwg yn mynd i gyrraedd nhw o fama. Gwenodd Eleri math o wen mae rwy'n yn gwenu pan maen nhw wir eisiau codi 2 fus.